Hawaii, kia ora tātou. Um, kei moumou taku tuhinga um, uh, tuakiri ka pānuitia, ne? Kia paku mōhio ki te ariā. Heoi anō, kei aku rangatira o Te Wānanga o Aotearoa tēnā koutou. Mai i te puaha o Waikato, i te puaha o Te Mānuka, koia tonu te rohe o tēnei uri, o Ngāti Te Ata, o Waiohua, o Waikato anō hoki. Ka whiti te rā ki tua o Rehua ka ara a Kaiwhare i tōna rua. Heoi, kua roa ahau e noho ana ki Te Wai Pounamu. Nō reira, e, e mihi ana au ki te mana whenua o, o Ngāi Tūāhuriri, o taua wāhi, otirā ki ngā hapū me ngā marae papatipu o Waitaha, Kāti Māmoe, o Ngāi Tahu whānui. E aku haumi e o Te Wai Pounamu, Aoraki Matatū. He kaiako ahau mō te pinakitanga ki te whare kōrero o te Mauri ki Ōtautahi. I mua i tērā i noho au i raro i te maru o Te Aho Matua, i te tuatahi hei whānau tautoko, heoi i te mutunga, i tae ahau ki ngā tūranga whakahaere i roto i te wharekura mō tētahi wā ki ngā kura e rua i Ōtautahi. E ngākau nui ana au ki te reo me ōna tikanga, ki te Māoritanga whānui tonu, ki ngā hītori me ngā whakapapa o tō tātou ao Māori. Tua atu i tērā, he wahine ahau e whitawhita ana ki te tautoko i ngā kaupapa hei painga mō te hapori. Tēnā, ko te whakawhiti reo te ara hei whakawhiti ao. Oh, uh, yeah, taihoa ka, ka rite. Akuanei. E tino rata ana hau ki ngā momo wero o te whakawhiti reo. Ko te noho hei kauwaka i waenganui i ngā ao e rua tētahi. Ne? Me te aha, ko ngā tirohanga o aua ao he tukituki, he tauaro hoki i ētahi wā. He tau, he, he taha auaha anō o te mahi, ā, koia hoki tāku i pai ai. I te tīmatanga o taku whai i te tohu paerua mō te whakawhiti reo, kāore au i matapae ngā momo kura ka huraina i runga i tēnei huarahi rangahau. Ko te whakawhiti reo te ara hei whakawhiti ao, arā, i waenga tonu, waenganui tonu i te ao Māori me te ao Pākehā tēnā, heoi, he ao anō i whakawhitia, arā, ko te ao o mua me te ao o nāianei. Koia te ao e kōrerohia ana. Ko te pukapuka reo Māori tuatahi i whai wāhi au ki te pānui ko Maka, Makorea nā Kātarina Te Hei Kōkō Mataira i puta i te tau 2002. He pakimaero aronehe, ā, he kōrero mō ngā taenga mai a Te Rauparaha ki Te Waipounamu i ngā tau tōmua o te tau, o ngā tau 1830. I ahau e rangahau ana i ngā kōrero, i ohorere au ki te rapu i ngā hononga whaiaro ki tōku ake whakapapa. Ā, ahakoa te whakaaro he mea tūpono noa ēnei kōrero, e rata kē ana au ki te whakaaro i arahina au e ōku tūpuna. Nō reira, anei. Paku. Oh, yeah. Ana. Oh, pana noa. Yeah. Um, nō reira, mō te tohu, tētahi o ngā uh, pepa me 10,000 kupu, ne? Uh, te katoa o te whakawhitinga, o te whakawhiti reo. Kotahi te kaupapa whānui, E toru ngā momo tuhinga rerekē. Ko tōna 3000 te roa o ia tuhinga, 1000 kupu anō hei tuhinga whakamārama. Ā, e rua o aua tuhinga he reo Māori ki te reo Pākehā. Kotahi te mea reo Pākehā ki te reo Māori. Nō reira, ko taku kaupapa whānui ko ngā tuhinga a Kāterina Te Heikōkō Mataira. Ā, i mōhio au, i tono, i tono au ki te whānau, i whakapā tōtika au ki te whānau, ā, ki te tono, nā te mea mō tētahi wā i whakaaro, oh, e tika ana rānei kia, um, kia whakapākehātia tēnei kōrero? Um, ahakoa mō te, mō te rangahau, he nui tonu ngā pātai, nō reira i haere tōtika au ki te whānau. Ana, i te mutunga, i kī mai ai, pai ana, mahia ngā mahi. Nō reira, ai, Makorea, tētahi wāhanga tuatahi, ko ngā uh, Wāhanga tuatahi o te pukapuka ka tīmata ki Kaiapoi, ki Takapūneke, me ngā kōrero ana koira te wāhanga i whakapākehātia. Um, ko te tuhinga tuarua he paki pōhewa pūtaiao, ne? Um, me te tuhinga tuatoru, te tuhinga roa a Kāterina i a ia e whai ana i tana tohu Paerua, ā, ko tēnei me kī i takea mai Te Ātaarangi i tēnei rangahau. Nō reira, mai taku whakamāoritanga i tērā kōrero, ka tino hīkaka hoki au ki te whai i ngā akoranga o Te Ātaarangi. Ā, heoi, haere tonu. Ā, nō reira, ā, Takapūneke he wāhi ki Akaroa, tata ana ki te marae o Ōnuku. Ā, mō ngā noho marae o te pīnakitanga he nui ngā wā ka tae atu ki Ōnuku, kare tino tawhiti i Takapūneke. Ā, koia i mahara au ki tēnei kōrero o Makorea me taku, oh, he pai tēnei hei... Heoi, ā, Takapūneke, Akaroa, Tuahiwi. Ērā. Um, he aha, ko. Oh, nō reira, ai, he kainga matua mō te upoko ariki o taua wā, mō Te Maiharanui, ā, he wāhi tauhokohoko. Ne? Um, te 6 o Noema, te tau 1830, I tae atu a John Stewart, ko ia te kāpene o te kaipuke, te Elizabeth. Um, i, i kawea a Te Rauparaha uh, me tētahi, he, he ope taua, ne? Uh, i huna rātou i te kaipuke, ana i, um, koina i, i mauhere a um, Te Maiharanui ki te kaipuke, a, i patua, patua hoki i te, ngā, te kāinga, uh, ngā, te iwi o te kāinga. Um, nō reira, Te, tērā, tērā um, hitori. Um, ā, he wāhi tapu tonu tēnei ināianei. I, i, oh, oh, mahue ana ngā pikitia. Heoi anō, kua uh, whakatūngia tētahi pou, ā, he hokinga mahara ki te wāhi tapu rā. Um, Āe. Oh, pūrāri paki. Okay. Um, nā tēnei take, koinā i puta ngā, te, uh, i tīmata ngā kōrero kia whakatakotohia he ture Pākehā mō te Pākehā i taua wā. Ā, i runga i taua take i puta i Takapūneke. Ā, tae atu a, you know, tukuna a James Busby ki Te Pēwhairangi, Ā, nāwai, nāwai ka puta te whakaputanga, ā, ka puta te Tiriti. Nō reira, ko tērā hononga hoki ki tērā kakari i Takapūneke. Um, taku hononga. Ko te, um, kia, ko taku tupuna Pākehā tēnei, John Cowell, um, ko ia te matāro, ne, te trade master i runga i te kaipuke. I te wā i tae atu te uh, Kāpene Stewart me Te Rauparaha, ko tēnei tangata te kaiwhakawhiti reo i waenganui i a rāua. Ā, me taku ohorere, i kite au te ingoa me taku, ā, hmm, heoi, ā, ko ia te koroua tuarua o taku koroua tuarua. So my great grandfather's great grandfather. Um, ko tana wahine, ko Keke Tumohe no Ngāti Apakura. Uh, ko tēnei te tungāne o um, Keke, i te tau 1857 i haere ia ki Ūropi, um, I whakamanuwhiritia ia e te emepara o Atiria, ne? Me Doctor, i haere rātou ko Doctor Hochstetter, ā, Hemara Te Rerehau o Mōkau, ā, i hoki mai me te perehi. Ko tēnei te perehi i, ā, Tukuna ki a Te Wherowhero, a, i puta te niupepa Te Hokioi. Um, ko tēnei te tama a Keke me John Cowell, ko James, oh, James, Charles Eden Kaora, Cowell. Um, 16 tau tana pakeke i te wā i te weranga o te kāinga o Rangiaowhia. I mātakitaki ia i te eke hōiho ia i taua wā i kite ia i te kāinga. Um, taua wā hoki, um, he mokopuna a, a Keke, um, He mokopuna nā Te Wano. I taua wā i titoa te waiata tangi ne, uh, mō Te Wano. Muri mai o Ōrākau i, i wehe rātou ki Tūwharetoa, ana, um, engari ko Keke i raupatu I te 1,000 eka i te taha o Waipā, ā, nō reira i wehe hoki rātou, ana, i taua wā ki tētahi paraka whenua i Māngere. Ā, i tukuna te petihana ki te Whare Pāremata, i tautokona e tēnei James Mackey Junior, Ā, and ko William Kelly, te hēmana o te Komiti mō ngā Take Māori i taua wā, koia te mea i tautoko hoki kia, ā, mō taua ngarohanga o te 1,000 eka, ko te 100 eka ki Ōrua, ki o, ā, Āwhitu, ana, ā, i hūnuku ki Āwhitu. Mai i taua wā, heke noa, kei konā tonu mātou. Um, ko tēnei wahine hoki, tata ki a Tāwhiao, he kōrero mō te wā um, ka tae atu ia ki Tāmaki, um, ki Āwhitu hoki ka noho tahi ki a ia. Um, Tēnei te tangihanga. Ā, i te wā i mate ia, i puta te kōrero koia te kuia pakeke rawa o Ngāti Apakura me te whakamutunga o Ngāti Waikohika. Ā, i tanumia ki Te Raroa, ki te pā o Te Raroa ki Āwhitu, heoi, i te tau 1909, Tae mai te kāhui ariki, whakahokia ia ki Taupiri. Um, nō reira, ko tēnei taku whakapapa, um, nō te Kaora. Oh, i mahue hoki taku kōrero, um, whitu tau tana pakeke i noho pani ia, mate, mate tōna ake māmā, nō reira, ko tōna pāpā i mārena i tētahi wahine Māori, koia i tipu ake ai ia me te mōhio ki te reo. Um, nō reira, ai, 15, 16 pea tana pakeke i te wā i tīmata ia ki te mahi i runga i ngā kaipuke. Ā, ā, ka, ka mutu ka mārena hoki i tētahi um, wahine Māori. Hoi anō, ko au tēnā. Um, ai, tēnā rawa atu.